Tuizing ah Thuthang Ṭha Tleu timi hmangin Pathian thucah phuansuah theinak ka rak neih ve in rak duhsaknak parah ka lungawi. Hi thuhla hmangin tuizing ah Pathian thucah ihsi rak thlirtu le rak ngaitu ih hnenah thazaang pek ka duhmi cu Rom bung 1 cang 16, cang 17 Thuthang Ṭha hmangin thazaang pek ka duhmi a si. Paul in Thuthang Ṭha cu ka zahpi lo a timi thupi ah tarin thulu ah hmangin tuizing ah caan tawite sungah thazaang pek ka duhmi si. Ca Thianghlim hmaisa siarnak ka nei ta ding. Rom bung 1 cang 16, cang 17nak ka run siar ding. Ziangahtile Khrih ih Thuthang Ṭha cu ka zahpi lo. A zumtu zate hrangah rundamnak hrang Pathian ih huham a si. Judah mi hrangah a si hmaisa ih Grik mi hrang khalah a si ve. Cang 16nak, Thuthang Ṭha cu ka zahpi lo timi Paul in hi ṭongkamte a hmanmi hmangin thlirtu le ngaitu unau hnenah thazaang pek ka duhmi si. Pathian malsawmnak dil in thla ka cam ta ding. Pathian, tuizing kan ram boruak sia le ṭha lo karlak ah hi na thucah tawite hmangin thlirtu le ngaitu u le nau hnenah thazaang pe thei ding ih ka lei, ka hmur, ka ka, ka taksa hrisel damnak i pek, ngaitu le thlirtu ih nunram bawmtu ṭha le an nunremtu ṭha Thuthang Ṭha cantir aw. Simsual lo le relsual lo ding Thlarau in kan zate nunnak le ngaitu ih nunnak control in in bawm aw. Jesuh hmin in ka lo sawm, Pa Pathian. Amen. Tuizing ah Paul in Thuthang Ṭha hi ka zahpi lo a si a rak ti bangin leilung tlun minung ah hin mi zo vek ha minung in kan zahpi lomi, milai hin zo vek ha mi hmaiah kan zahpi lomi kan timi cu fimthiamnak a neimi, silole lennak a neimi, inn ṭha le lo ṭha, sinak tumpipi pakhat a neimi pawl hi rual le pi le sung le kua in kan zahpi lo ti ih kan timi a tlangpi bik a si. Cun Paul, himi ṭongtu Paul ih thuhla kan zoh tikah anih cun amai miphun thu ah Benjamin ih cithlah, miphun thu ah miphun u le miphun sang pakhat, hngalpi ding nei tlak, uanpi ding nei tlak, porh ding nei tlak, leilung tlun ih fim le thiamnak khal ih suan tlakmi a rak nei. Sihmansehla cui pawl hi suang lo le porh loin a uarmi le a porh bikmi cu, a zahpi lo bikmi cu Pathian ih Thuthang Ṭha, in rundamnak Thuthang Ṭha timi hi Rom mipi pawl lakah siseh, Grik miphun le Judah mi pawl hmai khalah siseh, zahpi lo ih hi Thuthang Ṭha hi a rak au phuan suahmi si. Pathian min sunglawi seh. Cumi thu hmangin tuizing ah zoh kan duhmi cu, ziang ruangah a zahpi lo? A zahpi lonak in san a nei ih, a zahpi lonak in vang a nei ih, cui Thuthang Ṭha a rak zahpi lonak a san pakhatte hmaisa bik ah ka tar in ka sim duh. Thuthang Ṭha a zahpi lonak cu tui kan au reromi, kan phuan reromi, kan sim reromi hin thleidan a nei lo, duhbik a nei lo, hnon a nei lo. Zovek minung khal hnonmi a nei lo, duhbikmi a nei lo, ti hi kan Baibal Cathiang sungih kan rak hmuhmi a si. Efesa bung 2 cang 16 le cang 17nak ih kan hmuhmi cu, nannih hla zet ih a ummi Zentail miphun le nannih nai zet ih a ummi Judah miphun pawl, Thuthang Ṭha in remnak ka lo tuahsak a si, in ti. Khrih lak ihsi a hla zetmi le Khrih thawi a rak nai awmi, tui a zahpi lomi Thuthang Ṭha hin thleidan nei lo tein zovek misual khal, zovek miṭha lo khal, zovek ih zo vek te kan va si hmanah Thuthang ṭha hin duh bik a nei lo, thliardan nei lo te a rak hmuh fuh ruangah hi Thuthang ṭha hi Rom khuapi lakah siseh, mifim Grik le Jentail mi lak khalah zahpi loin a rak dinnak Thuthang ṭha timi hi a rak si. Cui ruangah kan vun zoh bet a si le Johan bung 6 cang 30 le cang 7 ah amah Jesuh rori in a rak ṭongmi cu, mi zokhal ka hnen ih a rami cu mi pakhat hman ka hnong in ka khir dah lo, a rak ti. Jesuh Khrih hin amah a va naih niamtu, a va pantu hmuahhmuah hi pakhat hman hnonmi a nei lo. Cui ruangah hi kan aupitmi Thuthang ṭha hi thihhnawh a tlakmi Thuthang ṭha, ziang hmuahhmuah lak ih uar tlak bikmi Thuthang ṭha a sinak hi Paul ih nunnak ih a rak fiang bikmi le a rak kaih ngah bikmi si ti hi nambat pakhatnak te ah a zahpi lonak ih a san le a vang te kha hi hinah ka vun tarlang duh. Cun a pahnihnak te ah cui a zahpi lomi Thuthang ṭha cu in rundamtu a si. In rundamtu a si. Tuisun ni ah, tui caan tiangah in rundamnak dingah Pathian in hmanraw dang a nei lo. Pathian in thil dang hman a tum lo. Hi Thuthang ṭha thotho hi a si. Cumi lakah kan Laimi ah, kan kiang kan kap ah hrekkhat u le nau in hi Thuthang ṭha ih rundamnak ngah loin an thluak fimnak in maw, an mangbangnak in maw, thil phunphun in maw, kan kaan kuat thluh lo nain kan kutken kan Baibal ah hin cun hi misual in rundamnak Pathian in a hmanrua cu Thuthang ṭha a si. Cui Thuthang ṭha lo ih rundamnak hi cu rundamnak a tlamtling lo, rundamnak a famkim lo, rundamnak a dik ngaingai lo. Mi tampi cun ka co, mi tampi cun ka nei, kan ti tak nain cui kan comi kha hi Thuthang ṭha ngaingai lo tla thil cang theimi a um. Curuangah Paul in Korin cakuat pakhatnak bung 4 cang 15 ih a rak simmi cu, nan hnen ih Thuthang ṭha ka lo simmi le ka phuansuahmi hin nan hnenah rundamnak Thuthang ṭha in a lo thlen. Tuisun ni tiang ih rundam ka si kan timi hi hngalpi ding kan nei lo. Ziang ruangah ti le Thuthang ṭha Paul ih rak sim zomi vekin tulai ah evangelist, pastor in in zir ih in sim ih kan hnenah cui Thuthang ṭha cu a rung lut ih cui Thuthang ṭha cu kan rak cohlang ih kan rak fiang ih kan rak thei ih cui kan cohlanmi le kan theih fiangmi ihsi in a theitu in amen, a fiangtu in ka di a riam, ka lung a kim, ka fiang vuarvi kan timi hi kan mailam ah a si lo. Thuthang ṭha ihsi a rung thlengmi fiangnak le lungkimnak a si timi hi, hi Korin cakuat hmang ihsi in kan hmu fiang thei. Cui ruangah Thuthang ṭha lo rengreng rundamnak co hi khuitawk hman a tlangtlai thei lo. Curuangah misual in rundamtu a sinak kha hitawkah fiang takin kan hmu thei. Cu lawng hman si loin Efesa bung 1 cang 13 sungah nan hnen ih rundamnak a thlengtertu cu Thuthang ṭha a ti thotho. Mi hrekkhat cun thluak le fimnak le a ziangmaw zawk tla in a co le a nei le a rak hmu ngah tla kan um men thei. Asinain hi Baibal ca thawi kan zoh tikah Paul in Efesa kawhhranmi pawl hnenih a simmi cu nan hnenih rundamnak a lo thlentu, na hnenah rundamnak a lo thlentu hi Thuthang ṭha. Pathian thu hi a hmaisa hrimhrim ding. Pathian thu hi kan hnenah a rung thlen hmaisa hrimhrim ding. Cumi hnuah a rung thlennak ih a thei ngahtu le theifiangtu cun, amen, ka lung a kim, ka fiang a si timi nunram kha a rung thleng suahmak a si timi kha pahnihnak ah ka sim duh ih, cule hitawk hmunah vun simfiang bet ka duhmi cu tui kan rel zo bangin in rundamtu a si. In rundamtu a si, in rundamtu in in rundamnak ding i a hmanrua i a hmanmi le cun a tumtah bikmi thil dang zianghman a tumtah lo. A tumtah bikmi cu hi Thuthang ṭha thotho hi si. Hi Pathian thutak thotho hi a hmanrua i hman a tumtahmi a si ti hi nambat pahnihnak ah a zahpit lonak thu kha hitin ka run sim non duhmi kha si. Cun a pathumnak ah ziang ruangah Paul in hi Thuthang ṭha hi a rak zahpit lo? Ziang ruangah Paul in hi Thuthang ṭha hi ramkip le ramza ah a rak dinpitnak san ti le in damtertu a si, a ti. In damtertu a si. Khuitawk ah Baibal catlang kan hmu thei ti le Efesa, Thufim a tumpi 4, a fate 22nak ah kan Baibal cathiang sungah kan rak hmu. Cutawk i kan hmuhmi Baibal catlang cu ka thu a theifiangtu le ka thu a hmu ngahtu i hnenah an taksa ah hrisel damnak a pek vivo a si, tiin kan Pathian thu ah kan hmu. Hi kan Pathian thu ah hin tui kan din hnawhpitmi, kan au hnawhpit reromi Pathian thu hi kan van kainak ding i kan thlarau nunram in tuah timi lawng a si lo. Theitu le hmutu le fiangtu i hrangah hi taksa tiang i hriselnak le damnak tiang in thlentu si. Pathian min sunglawi seh. Lungawi. Curuangah tuizing ah unau malte ka kil hrih ding. Hi damnak thu ah Pathian i a hmuitinmi Eden natnak ah a tlun i ka sim zo bangin Eden i kan natnak ding thu ah Pathian in hmanraw dang zianghman a tum lo i Eden natnak i kan damnak dingah Thuthang ṭha timi pakhatte cumi lawng a hmang. Cumi Thuthang ṭha in Eden i kan natnak in tidam, damnak in pek. Cuvek thotho in cui a thu lala hmangin amah lawngte himi ah si le vai a thupi lo, doctor an thupi lo kan tinak lam a si lo. Mi in taksa damnak ding tlak le a taksa hriselnak ding tlak i Pathian a theih fiang le a hmuh fiang le a rin ngamnak parah mi in cancer khal an dam phah, TB natnak phunkim pawl khal an dam phah. Tuizing ah hin cuvekin Pathian thu hi kan au hnawhmi kan Pathian thu hi kan taksa khal in damtertu a si. Ramri a nei lo, khamcin a nei lo. Mi in a fiang dan dan le mi in amah par i a beisei can can in amai nunnak ah hi Thuthang ṭha hi a thleng, hi Thuthang ṭha hi a um a si. Mi in kan mi rinmi pa cu a bang rep thluh ko nain kan rin dan a bang thluh lo ding, kan zum ngam dan a can thluh lo ding ti kha a fiang lawlaw. I curuangah tuisun ni le tuizing ni ah thlirtu u le nau hnenah thazaang ka pek duhmi cu hi damnak in thlentu Thuthang ṭha kan ti reromi hi a thupi tuk. Van in kaiter lawng kan nun thlarau lam nun in tuah ṭha in sersiamtu lawng si loin kan taksa hrang tiang i damnak, cahnak in thlen theitu amah lawngte cuti kan ti rualin si le vai le doctor hi kan nautat hrimhrim lo. Mi in kan rin ngam lo ahcun Pathian in doctor pawl hi in pekmi a si, mithiam hi in pekmi a si. Leilung tlun i kan dam kan cahnak kan hriselnak ding i in pekmi pakhat a si. Curuangah tuisun ni ah Thuthang ṭha a thlennak i piangah a hmu fiangtu i hnenah an taksa ah hriselnak, damnak, cahnak tiang thlentu hi Thuthang ṭha thotho a si. Cucu Paul i nunram Paul ah a rak fiang thluh kan sim cawk man lo ding. Paul i nunnak parah a rak famkim thluh zo timi kha a pathumnak ah netabik i ka vun sim duh betmi cu a palitnak te ah in cawisangtu a si. in cawisangtu a si, ti hi a palitnak netabik ah sim ka duh. Peter cakuat pakhatnak bung 5 fate 6 sungah kan Bawipa Jesuh ih kehram ah tangdor tein tlu lut awla a tikcu caan te ah a lo cawisang ding. Leilung tlunah zohman namniammi hnakin cawisanmi si kan duh. A niammi hnakin a sangmi si kan duh. Hitawkah Peter nunram hmangin kan Pathian thu kan hmuhmi cu mi zokhal Pathian kehram ah tangdor tein a tlu lut a kuntu cu a tikcu te ah khaisan, cawisan nan si ding timi Baibal ca kan hmu. Tui palitnak ka thulu te kha in cawisangtu a si timi ṭongfang te kha si. Cawisang timi le rundamnak timi, rundam timi ih a tandan awk dan le a bang awk lonak cu ziangvek a si ti le, rundamnak kan timi cu kan si dan in in pom, kan sinak vekin in cohlang, cucu rundam kan si theinak a um sun a si. A dik maw, a dik lo, a fel maw, a fel lo, kan mai lamah hin in zoh lo ih kan sinak ih pom, kan sinak kha rundam ih na tlinnak a si. Rundam ih ka tlinnak a si. Amah lawngte hitawkah tui kan simmi ah cawisan kan timi cu cuvek a si nawn lo. Mi in a cawisan ding ricin ahcun a sinak si nawn loin amai nunphung, amai mizia, amah ih sinak ih si in cawisan tlak le cawisan tlak lomi milai kan um timi sawn kha hi kan Pathian thu in in zirh sawn. Curuangah cawisan tlak minung si ding ahcun amai nun hrimhrim a ṭul. A nunphung loin cawimawi a theih lo. Amai mizia loin cawisan a theih lo. Leilung tlun ih hi ang ralkap thu thawi kan tahṭhim a si le, ralkap a latu cu a cozahpi a si. Kan duh kan hai timi khawsa um in mi in a duhtu in an lut. Cuih a duhtu ih an vung lut tikah an inn ih an um le an khua ih an um lai vekin an duh duh in an vung nung thei lo. An duh duh in zohman an vung khuasa thei lo rengreng. Ziang ruangah? A rak latu in duhdan an nei. A rak latu in nunter duhdan an nei. Duhdan dan ih nun theih a si lo. A duhduh ih a nung a si le a latu kha an lakmi parah an lung a kim thei lo ding. An di a riam thei lo ding, hremnak an pe thei, an dawihsuak sal thei. Tuihsun ni ah in rundamtu cu kan Bawipa Jesuh ih Thuthang ṭha, Thuthang ṭha ih a rundammi kan si. Cuih a rundammi cun a duhduh ih nung dingah in run lo ih, rundamtu ih duhdan ih khuasa tlangleng ding kan si. Cumi lawngah tui cawimawi, a cawisan, a khaisan timi nun kha amai nunnak parih a ra suak dingmi le a ra rah dingmi nun kha a si. Curuangah rundamnak cu sinak in kan co, in pom, in nei, cawisan, cawimawi mi cu amai nunphung in a si ding, amai nunnak in a si ding. Tui ka sim zo vek, cozah ralkap cu a vung lut ih a nun a mawi ih cozah dan a thlun thei ih an mit a tlung a si le a latu in hinah sen le bo in an pek ih cawimawinak an pek. Asinain khakha a kumkhua cuang lo. A nun a zir lo le, a nun ih a ṭhat lo le, a nun ih a mil lo a si ahcun, an pek cia zomi bo le sen hman kha hawk sal, lak sal, lon sal, a theih sal. Cuih ruangah tuihsun ih ka thulu netabik ih cawimawi, sunloih kan timi Pathian in leitlun ih Pathian fahniang hi rundam nan thlen tak ah ti hi in tawpter lo. Rom bung 8 sung ih kan zoh khal a si le, a ruatmi pawl a ko, a kawhmi pawl cu thiam a coter, thiam a cotermi pawl cu a cawimawi, a sunloih vivo. Pathian in a rundammi pawl ih a hmuitinmi hi kan umnak khawvel famkim lonak ramah cawisan a tum, cawimawi a tum, sunloih in tum. Cuih in sunloih le in cawimawinak dingah kan sinak mai mai khan a si lo. Kanmai nun ih zir a ṭul, kanmai sinak in zir a ṭul timi hi Paul in a rak hmuh fuhmi thu hmangin tuisun tuizing ni caan te ah hi Thuthang ṭha Paul in a rak zahpi lonak thil phun li hi tuisun ih Thuthang ṭha ihsin thlirtu ngaitu thazaang ka lo pek duhmi si. A pakhatnak cu Thuthang ṭha kan aupitmi hin hnonmi a nei lo ih, duhbik a nei lo ih, nang le kei khal kan rak tel theinak a si. Hnonmi nei sehla mi zianghman lo men kan si hi. Cun a pahnihnak ah in rundamtu a si. Cuih Thuthang ṭha cu in rundamtu a si. Paul in Korin mi hnenah, "Nan hnenih ka phuanmi Thuthang ṭha in nan hnenah rundamnak a lo pek." Thuthang ṭha hi in rundamtu a si. Cucu Baibal ca vekin nangmah ah na co in na fiang ngaingai maw timi kha a pahnihnak si. A pathumnak ah in damtertu a si. Pathian thu in ramri a nei lo, khamcin a nei lo. Mi in a hmu fiangtu le a thei fiangtu in taksa, thinlung, thlarau tiangah damnak an pe. Mi in ka dam an ti, va nautat a theih lo. Ka dam lo an ti, va nautat a theih lo. Upat a theih hran lo. Mi an awm sung ih Pathian an zum ngam dan, an rin ngam dan zohman in kan va hmuhpi thei lo. Curuangah in damtertu a si. Thuthang ṭha a thlennak ih piangah taksa ah, thinlung ah damnak, hriselnak ka pek vivo a si titu hi kan Thuthang ṭha Baibal a si. Netabik ah cuih pawl co ngah le hmu ngah le thei ngahtu ih pawl cu kan umnak leilung khuavel famkim lonak ah ka cawimawi vivo ding, ka sunloih ding. Cumi sunloihnak dingah cun nun timi a thupi timi kha tuizing ah netabik ah thazaang kan pek duhmi si. Rak thlir, rak ngaitu zate tlunah Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen.